Yan diakoni de Beale. Meia numara cais de estima. Emara pa presidente, foi mudeia cais de Beale. Niteia cogue pus miserisira pa Beale. Para te judicar, e aí cabeci. Sinu esi Tarjas ameti reala, mõtel Kristan Jumalma kuningriigi, nüüd ikka ja igavesti. Mõtel kui Kristan Jumalma kuningriigi, selle püüga tembri õnse teie igavese meelesuse meelevis teegi saiate. Meie isa teie pedade peale, kes usu ja isa maes on võidenud ja langenud, ning igele päevi virunud peale, Keda keegi meenutab, see on vastavu saavi kristian. Dobeme nii, et Gospod pokralgu saavi stojem. Sega linje i prisno, i vo vjeki vjeko. Sjerusini.